Yeah 真夜中のもしもしどういう意味わかんないそれでも電話どうだ Yeah いつも恋人放りして恋遊びが好きだけ分かってるのに相手をしたい Yeah 君に魅了された今回が最後だって何度も言ったのに You turn me on like a light switch 君が近づいてきた瞬間もう抵抗したくない欲望がされたい You turn me on like a light switch 君が近づいてきた瞬間僕のひらの上で踊らされろよ baby Yo guys, I just wanted to say we are almost at 60 subs, so please, if you could, like and subscribe my videos so that way we can keep posting more and more content. Also guys, love you guys, have a great day. Thanks for watching.